Christoph? Deshalb traust du dir das zu, 50 auf den Einser-Kanal zu schauen, das ist Schaffst du das? Komm, zeig jetzt mal bitte, hopp, zeig mal dem Publikum, wie du dem Philipp seinen Kanal auf Einser schaltest. So irgendwas wollte. Kannst du das? Warum dauert das so lange? Hopp, hopp, nur der Einser schalte sollst. Vom Einser. Ah. Hab ich's geschafft? Danke. Sag mal, was ist denn eigentlich mit der Biene heit los? Die ist voll hässlich. Die Biene hat sich endlich mal der Ansatz wieder gemacht. Ja, und? Und die Haar bissel geschnitt. Sollen wir mal gucken, wie sie aussieht jetzt? Saarländer. Sollen wir mal gucken, wie sie aussieht, Harry? Ja. Die Biene. Ja, bitte. Die Biene hat Kloppe gekriegt, deswegen darf sie mal mit, weil sie mein Becken zerstört hat. Guckt euch das an. Das war ganz. Hat sie's kaputt gemacht? Ja. Das war ganz. Hier bin ich gegangen, hier beim 27.02. bin ich gegangen, ne? Ja. Mindestens. Und das ist viel, das hat sie völlig zerstört, das kostet extra. Das war die Biene, ne? Die gewalttätige Frau. Dafür musst du mindestens noch zwei Gigs machen. Haben wir dir nicht vorher gesagt, dass die Biene 2B spielt oder was? Diese Kinderärmte? Doch, Tatsache. Biene spielt so Schlagzeugstücke. Sag mal, wie war's denn eigentlich da in Lampedusa? Voll langweilig, weil Feinripp net am Start war. Ja, aber ich hab gesehen, du hast das voll gut gehen lassen, gell? Du hast ja 10 Kilo zugenommen. Fett bist du geworden. Nein. Fett bist du geworden. Was ist er? Fett bist du geworden. Und ist das jetzt braun oder ist das Dreck, was im Gesicht steht? Oh, jetzt sei doch lieb. Oh. Ab 11 Uhr gab's den Cocktail des Tages. Wann? Ab 11. Und dann bist du halt um halb 12, morgens, und dann bist du halt um halb 12 ins Meer gegangen, dann warst du wieder nüchtern, hast wieder Cocktail des Tages, hast Pool genommen und abends hast du vielleicht gespielt, wenn du noch konntest. Musik gemacht. Wie lange habt ihr so Musik gemacht? Keine Ahnung, mal eine halbe Stunde, mal eine Stunde. Je nachdem, was die Band konnte. Also eher kürzer. Aufgebaut und wieder gegangen. Gucken dei Bandkollege da von Lampedusa, gucken die unser Samstagsvideos? Bestimmt. Ehrlich? Ja. Dann grüße doch mal. Grüße und net zu viel verräumen, das wird teuer. So, Christoph. Also der Standard wäre doch jetzt, wann sind die nächsten Gigs, auf was muss man sich vorbereiten? Weil es wird richtig. Ja, hopp, jetzt gib Gas, wir haben nur noch 2 Minuten. Ja, ich hab keine Ahnung, wann die nächsten Gigs sind. Das musst du eigentlich immer sagen, deswegen gib mal kurz die Kamera her. Nächste Gigs sind. Nächste Gigs sind am 30.06. in Lautre und am 1.07. in Ruchen. Und wer spielt das Schlagzeug? Ich meine, das wird jetzt so langsam die Biene. Die Biene. Und ich sag da warum? Bei den Gigs Weil der nicht kann. Die Becken abzahlen. Ja, ich spiel mit Profis. Ja, wo bist denn du eigentlich schon wieder? Im Osten, irgendwo im tiefsten Osten. Im Osten. Das war ein falsches Lied. Harry, ganz kurzes Themawechsel, Themawechsel, Themawechsel. Harry, Themenwechsel heißt das, ich muss zu mehreren Themen Stellung nehmen. Nee, ein Thema. Am Dienstag ist das hier ausgelaufen mit dem Voting. Da, mit dem du hier, du Penner? Ich tu dei Wade filme. Da gibt's nichts zu filmen. Doch, die sehen sexy aus, dei Wade. Kannst mich am Arsch lecken. Vor allem haben wir die gleiche Schuhe, guck mal. Das sind die Bandschlappe, oder? Das Ja. sind neu. Auch Hartz-IV-Schlappen. Hat er jetzt auch endlich die Kontrolle über sich selbst verloren? Ich ist nur bis zu dir Ja, hab ich schon lange verloren. Ich hab ihn angesteckt. Jetzt noch einmal zurück zu dem Thema. Das war das erste Thema, Kontrolle über das Leben verloren. Ne, das andere. Das hat er gleich abgehakt, ne? Das war schnell abgehakt, ja. Es tut mir leid, dass du das alles schneiden musst, ne? Ja, das war dazwischen neu. Da wird nichts geschnitten. 14 Tage längere Probezeit. Oh, ich hab noch was. Ich hab noch was, Monchi, was Wichtiges. Was? Carsten, danke für den Monsterfilm. Und am Donnerstag, also jetzt Samstag ist jetzt, und dann am Donnerstag wird es in der Halle 101 um 19 Uhr. Gucken wir das gemeinsam mit der großen Leinwand, der wo Bock hat. Also du und ich. Halle 101 in Speyer. So, jetzt Harry. Was Alex sagen wollte, am nächsten Donnerstag. Halle 101 Speyer. 19 Uhr. Bist du allein mit dem Alex dort? Und ja, vermutlich, ja. Popcorn. Nee, Chips. Chips. Ich hab Popcorn. Ich bring Popcorn. Süße. Was trinkst du da eigentlich? Flipper. Voll lecker. Kannst du das noch, Monchi? Oh, ich nimmer. El Schlacko de Rocco. Wir sind ja heit is Schlacko del Rocco. Schlacko del Rocco, El Rocco. Schlacko. Also, letzte Dienstag sind wir ja Erschter worre. Ja, von fünf. Aber nur in der Vorausscheidung. In der Vorausscheidung, genau. Fünf von sechs oder so, ne? Wie viel waren's? Halt's Maul jetzt. Ja, Entschuldigung. Fünf von sechs waren's net, es waren schon mehr. Ja, es Also wir sind Erschter worre von der, in der erschte Rund. Und jetzt kommt ja die zwett Rund. Und seit vorgestern, also seit dem 22., darf man was machen, Harry? Voten für Feinripp. Gehst du da mit deiner Schlappe da auf die Bühne? Also ich gehe, wenn du gehst, geh ich auch. Nein, mach ich net. Noch schlimmer wie schlimme Witze erzählen. Der geht mit Schlimme Witze wiederhole. Das macht man einfach net wirklich. Also entweder schneidest du dann einen schlappe Witz raus oder Rocco del Schlappo. Das war gut, oder? Ja. Boah, Wahnsinn. War der witzig? Ich fand schon. Der Philipp muss sein Image wieder aufbereiten, nachdem der Film ausgestrahlt wurde. Ich hab noch net gesieh, aber ich schäm mich jetzt schon. Aber wie ordentlich der Philipp aussieht, der hat sich rasiert. Also der hat sich diesen Wolverine-Bart hat er sich abgenommen. Guck mal. Und der ist schon wieder am Wachsen. Normal war das wirklich richtig brutal. Und braun ist er worre, der Bu. Guck mal. Schmutz. Und wenn der Mutter den Film sieht, Alter. Mama, gucken, ne? Die hätten mich doch dazu gezwungen, den Scheiß zu machen. Die haben mich besoffen gemacht. Lügenbold. Feinripp, der Film. Schäm dich.